Hi, praise the Lord. Pini, ni chok pik athenili channel bang suri thom. Subscriber ka peng lo. Pasinang tumang kadu thami kurang tu akiro barpig lo. Lapan la bang son ning rong hut nang tumpen eson soni kadane phaning ha. Iligi nang tumpen kadithan ponjalam thenang tum thumbnail langpen. Singi da hypo. Nangli KAHENO KLEM nangli INGSAM ma INGSAM se. Lamang so puthak ite thini iltum jithan ponsina. Asi angton ben kacini ban mengke nang tum angton a video kelang pajut KAHENO alo petang te kopini ison gian nang tum ali nang channel longpo. Asi nilimen nang tum chini lo dili YouTube channel amen marlo. Asi pi nang tum ben dili kaitan panjiban ke lalu asi KAHENO KLEM ke iltum ining sama INGSAM se. Labang so puthak apa si KAHENO lake labang sopir the arnam son se prang benta KAHENO KLEM ang pangching dulu lagha ang song sining ang song pusibang arnam lam kitan the katum than lasi labang so teng patang te lang nam lu patang te Lucifer inut arnam pan kiro karchu kijapon na bang person merciful leader pule puda tame morning start di ada bacik lolong so pusi di pupu lasi alang le hada kado hun RJ ta mi pick apo alang ni RJ mi pick chipindak lo ani chipat helo lapen ki klema sai ling arna malang han bisar pang pusi alang li arnam pena par ki thekji mate arnam pena par ni thimlu pu ani chipat hisi arnam chini si labang so phan great head nang plungji lu si atumoi tum arjurong lo asi Lucifer details de biodata lang ponji putang de Ezekiel chapter 28 apen Isaiah chapter 14 lai huilong lang nam te tum long nam kai ji asi KAHENO KLEM ke nangli satisfaction ave KAHENO KLEM ke nangli pini tangka suri silong lo putang te pinap tangka suri ni kau panang li tunggi pini nangli motor dangni chonam lo putang de pinap di kenang li dang pring tunggi tatong taksi pini nangli anut kapre inut adu so penang li baisa klem lo putang de pinap ka anut kapre RJ ke me heglong se halapen klem ni panang li tunggi asi klem KAHENO bang ke nang increase bomji kapat coba nangli pini ethelam percoba lo putang de penap nangli thini percoba nangli asi satisfaction ile tum done asi isia tumo so jithanam sinang elong ahem elong orong idon ahem dolo halabang so ahem ari sopo KAHENO KLEM pick KAHENO KLEM ongsi apai bang abidi jose pini dong si labang so kang hupen bang lo petang te arpong long gozal ensi gozal sakdong lapen pinap dong si baisa klem pen bang lo petang te gozal hong entupo arpong sakdong lapen akor ni puthol ani yong si KAHENO KLEM pen ba kang hu klem pen bang thulo ba prang termu pen bang thulo pultang te arpong long guzalo hong sagam tudong lapos si KAHENO KLEM phong ko anma bang so asar pi bang saglo tepan tabe arni si bang ke labang so aning men chelar phaklo mase apai phan pulo ne pini pen KAHENO KLEM kilo pa mase apai bang ta pula arpong long ki sak guzal an vlog la hegla lason si kemegi claim pan alang lidang bom lo tepat tabe RC labang so rongolong ketan kang hudo koglo amasi labang so apan si amen klang labang so amen ki klang pen ahem dam si ini cipasik saglo apa yang ni KAHENO KLEM kedet lo ni kang hi dakai baisa daro ni ci olap lo tepat tabe non hada kang hu ni men sinang klang ro terus eneng cipasik saglo
masih apai bang ari pon dong si hula apai gozal pen arpong long ke sak adim pon lo si apai amang pulo pu ahok lu nang he claim ke delo seta jo nang he claim hu ne gozal arpong long ke sak ane hek lo seta aban ke non antamedu angkok non antamedu gozal ke sangkok asi apai bang apopan asopopan thalan asi ilitum munit akhai adorom pudamde pirthe thake do munit an ke pap ke klem kaheno ke klem majokta ne choklim ne mesen ne thegnai ku itum chi pudam thaibe asi hasolom isame itum theglom munit tum a ke chokche papi un hosi arna masupo labang so pirthe thak nang toy si ilitum a phusar pendame ilitum ke pap agi pensibang mon athe genesis alolong kicheng alolong atu mangam theglong adam la pen if arnam labang so pirthe thak binchong lo edena beri long bilo lasi phirui alang tum phan chumosai si open to ama lucifer lo alang phirui je pardon si if phan chumosai lo if bang chupang ching si apinan patami pidel lo lasi pini hala adam la bet if ablat ili tum along do pasi ili tum ke kahino si 90% ili tum ning hangrong ti sala bangso arnam if lepen adam phan ridam lo ta chipatu joy lo si kupo sinang tum nilong pen chiterek lo ma chipatu lo ma pasi arnam arjulo arnam ni tum nereng ang se nang tum ni chodi puaking pe ke chodet lo ma pinso bang pisi pulo nang ni phanang pinchong pi anim so pi abang pisi di phanang pechudelo a blame hala apiso phansi ane if phansi pi non ili tuma achithia kailong tame relationship plan neli ki claim chi chokche that's tame hala no kapre phansi ili tum jonglam ji kahino gela poeno mane iniveda phan che pa krong thip tung ti anu kapre phan tame bam pon long nang ta son lo kahino ke satisfaction di ning samse lasi kahino ke claim pen ilitum kupuson si ke chipejog kahino ke claim pen itum ke chipejog ji phan bangke tilo ning chiri hala repentance is the way of forgiveness nangli jongsi nangli ning chirui nangli ning chelar lo patangte nangli kahino ke claim an pap an kedang lipan adia longpu nang lining chirui ra chikela nanji lasi Yesus Kristo ri sangho pangkrihine mo bang hini phan bangge il tum chini pe me khanjanji inu de bang Peter inu de bang Judas Iscariot Judas ta Yesus Kristo ko pisi ke klema anton chini dun lapen Peter dame ko pisi Yesus Kristo pangso pirthe thake do un hut ke klema alang chini dun asi alang tum bang hinia tumo ke ilitum anutin dame chini pe me Peter ke alang pirthe thak Yesus pen dora pong ahut ke nang pharman ni branch pida ji busipu tapi na posi Yesus pan kinep dam huta jese mini abri long ke sepahi nu phan anu chaplan Peter di lapen labang soprang Peter phan Yesus putulang etum chini lo nang bu kuthe thoman tame nang ne phan nang chikubir bedeji Peter asi bu kuthe thom kiku ke plengan si Peter aning chirui lo aning chidug lo che realize lo ni chok che dalo asila bang so che realize lo chok che dalo pu chikubir si Peter
ke kroya lamo ke itum piniar tame che thanong bom la pen ning chi pathi long bom la pen Judas the Iscariot ke alang tame chok chi dela rupatangka thong kepen Jisu phan chojor dela tame alang libang realization repentance di ning ka chelar bang ave dela aposi alang lagi ko pisi kelama itu matumu teng di ci elangan be thelom pa hasrolom je alang like kop thaling lasi alabang hini asang aji superstar sang ho atum pen lang dalam petang alam tu nami kecok cedo ini tu masam nak tha munit apot si tebon de me Peter ke aning chelar lo chekobir lo buku thi thom kecok ho lapen apot alang li ake kroy alamo piniar ni tame ire tum chi thanlong lo bang suri mundu ko phan alang leki so pe me baptism ki pi ilitum akamalo ngai pi ki thomlong litum lang na thek lo tebon tame Judas akai bang ke alang li ka chi kubir ra de ka chi hodai e chok chi delo pu ki pudam bang ave de la posi pini Judas the Iscariot ake kroy alam ke ekdom majak tame che thandam bang ave lasi KAHENO ke KLEM ke mupeneli ki pu irui thorason lo ining INGSAM onde nangli ningkang sam kelong vekji padangte nangli pape ning chela nangji dia long nangji si KAHENO ke KLEM ben ke chepe job ji take esona ake ning ka chirui ning ka chelar forgiveness kelongji phan mangke dia kelongji phan mangke repentance is the way of forgiveness pasi bang areng kelo utam ki asi donatum pini nangatum apen ke thanan bang tung alam neli la hello nangatum ning chibitha KAHENO KLEM pen ilitum chi ovek nangji kela bang so pir the ke KAHENO si plank set ilitum chini do te pon me ilitum kime ke KLEM phansi ilitum intung nangji kime ke KLEM phansi ilitum RE nangji KAHENO pen ilitum ning INGSAM unde ning spang sam ke ningkang sam ke longji ke ilitum kime ke KLEM phansi ningkang sam longji asi ning chelarong na ning chiri pen che hodai nang po arna mardom nang po hero karcho dun ber nang po do anuson pen kidu kilak himejang re phan rap cheroy nang po arna mardom pinang po lahelo ilitum ningkang sam kilongji atowar ke asi pini nili ke thandam ke thekse la pukali nang tu ben kachali kantung athini ningrong pik pamben ke cheng hut pulo bang suri ke thom subscriber ke pleng apan posi nilong bang suri ke thom se subscriber tum KAHENO ke KLEM ke de je phan de lapen bang so nili ke thanalam karjutum an KAHENO nat kar idu ne det ben ke me nat kar i ver je phan si nili pitihek pen nang tum ben pini sansonila kati sana mangke la hello asi nang tum labang solam nang tum karjumesen betangte niliphan ningnang perang dunji phan like pitha tapen comments tame nang tum pitha tapen ajok ako ason ka prek atau pick and pen nang tum ben katan ponong dia phan asi anse nang tum abang putinong tame arnam perjume pedena bye.